Pamiarsa, dasan umat Hindu Banjar Tangsel miwah umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang ayah nyanggra puja wali kaping 19 Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel. Tetujonnyane antuk ngemit pasikian pantaraning umat Hindu tur nelebang ajahan suci Tri Hita Karana. Dasan umat Hindu Banjar Tangsel miwah umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang ayah ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 19 Parahyangan Jagat Guru BSD Tangsel, sakadi majejaitan sarana upacara, ngaryanin pejati, canang, sampian penjor miwah banten segan agung. Ketua Serati Banten Parahyangan Jagat Guru, Anak Agung Oko Suwarni, maosang ayah-ayahan sane kamargiang wantah matetujon ngemit pasikian pantaraning umat Hindu, sapisanan nelebang becik ajahan suci Tri Hita Karana. Nganggen pura dewa bukan. Mangkin seratinya ngayah majejaitan. Benjang mau. Tadi. Untuk tingkatan pecaruannya, Bu? Mancasata. Oh, pecaru Pancasata ya, Bu? Nggih, Mancasata. Dan harmonis dengan tuh. Harmonis dengan umat yang ne tiosan saking banjar-banjar tiosan. Mangda kita di rantauan sami pada rukun. Nggih. Pamargin inucap kalanturang antuk ngaturang ayah olih para pemuda Hindu sajebag Provinsi Banten, antuk ngaryanin penjor, kuangen, klakat caru miwah sane lianan. Saking Serpong, Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.